Tangsal horo Sodor SDM ni bwkhaktwi watwi nokbar phai nogo twi lomkha hwnkhe gana ginini school o sibir khulugwi rwjak tongo, aro thangwi tongbaidi hwnwi koimung narwkjakha. Tei aboni bisingo phano jwngjalo kwlaikha hwnkhe Sodor SDM control ni kokduk number rwjakha 03812325937, o kokdugo kwrwngwi mannai hwnwi. Abo hai kheno nobar watwi jorao nogo tongnani bagwibo saktharmung rwkha Sodor SDM. Tei belai nangwi tongkha hwnkhe joto nangmani naikolwi aboni yagulo sati eba raincoat rok chumui ongkhorbaidi hwnwi koimung narwkjakha Sodor SDM ni bwkhaktwi. নমস্কার। সদর এসডিএম অফিসের পক্ষ থেকে জানানো যাইতেছে যে আজ ভারী বৃষ্টিপাত হওয়ার সম্ভাবনা আছে। যদি আপনাদের বাড়িঘরে জল প্রবেশ করে, তখন আপনাদের নিকটবর্তী স্কুলে চলে যাবেন। বিশেষ কোনো অসুবিধার সম্মুখীন হলে আমাদের সদর SDM control room number হচ্ছে 03812325937, এই নম্বরে যোগাযোগ করিবেন। ধন্যবাদান্তে সদর এসডিএম অফিস। নমস্কার। নমস্কার। সদর এসডিএম অফিসের পক্ষ থেকে জানানো যাইতেছে যে আজ ভারী বৃষ্টিপাত হওয়ার সম্ভাবনা রয়েছে। যদি আপনার বাড়ি জল প্রবেশ করে, আপনার নিকটবর্তী স্কুলে প্রবেশ করবেন। বিশেষ অসুবিধা হলে সদর এসডিএম কন্ট্রোল রুমে যোগাযোগ করবেন। ধন্যবাদান্তে সদর এসডিএম অফিস। নমস্কার। Bureau Report, Chini Khorang.